Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edward Isidora riba djadumingu ocho di mart aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Klaru ku nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu ocho di mart. E título ta Mente Celestial. Nos ta bai lesa Colosensenan tres, un te kuater. Ki kondishon ta nesesario segun Pablo pa nos por tin un mente celestial? Kiko bo ta kere esei ta nifiká? E ta bisa, Si boso a wòrdu lantá ku Kristu, anto sigui buska e kosnan di ariba, kaminda Kristu ta, sintá na man drechi di Dios. Pone boso mente riba e kosnan di ariba, no riba e kosnan ku ta riba tera. Pasobra boso a muri i boso bida ta skondí ku Kristu den Dios. Ora Kristu, kende ta nos bida, wòrdu revelá, e ora ei boso tambe lo wòrdu revelá huntu kuné den gloria. For di kabes di un seru ta posibel pa kontemplá un pasahe ekstenso ku ta tur rònt di bo. For di tempu antiguá, serunan tabata ta frekuentá pa esnan ku ta buska un eksperensia mas serka ku Dios. Salmo un binti un, un i dos, ta bisa, Lo mi halsa mi wowonan na e serunan, for di unda mi yudansa lo bin? Mi yudansa ta bin for di Señor, kende a traha shelu i tera. Asta seru trahá pa hende yamá sigurat tabata konstruí pa paganonan ku un propósito similar pa topa ku Dios. Ta masha interesante ku e stat di Ur ku a pidi Abraham pa bandoná tabata tin un sigurat masha grandi ku tabata visibel for di kilometernan leu. Pero di su mes, kambia un hende su elevashon nunka lo no a hala un hende mas serka di shelu den un sentido spiritual. Esfuersa humano nunka por logra esei. En bes di esei, solamente pa medio di un milager di grasia ku a permití nos muri huntu ku Kristu i lanta huntu kuné, figurativamente representá pa boutismo. Kolosensenan dos diesdos i diestres, Ta posibel pa hala mas serka di shelu. Tuma nota ku for di kuminsamentu di Kolosensenan tres a ripití e énfasis riba loke ta ariba, esta loke ta den shelu, loke ta den shelu, kaminda Kristu ta, kos di shelu, ku Kristu den Dios, kuné den gloria, Kolosensenan tres un te ku kuater. Ta bèrdat ku tin hopi kos den bida kristian ku ta desafiá splikashon. Kon un persona por muri i lanta di bèrdat ora ku aparentemente e ta e mesun persona i no a pasa den tal eksperensia di bida i morto? Tin hopi kos ku no tin sintido pa e mente natural, sin influensia di Spiritu Santu. Pero esnan di mente spiritual, pasobra nan a risibí e kurason nobo primintí pa Dios, morto pa piká i restourashon huntu ku Kristu ta realidat genuino. Manera e himno ta afirmá, Bo por puntra, Kon mi por sa? E ta biba den mi. No opstante, Pablo ta duna e mandato aki pasobra tin un nesesidat konstante pa renobá e bida spiritual aki. Dos Korintionan kuater di seis ta bisa, P'esei, nos no ta pèrdè ánimo, ma maske nos hende eksterior ta degenerá, tòg nos hende interior ta wòrdu renobá dia pa dia. En bèrdat, nos por kai i bai pèrdí, i nunka nos no ta sigur for di e tentashon den e bida aki. Pues, nos mester skohe diariamente pa buska e kosnan di ariba. Kolosense tres unu. Nos bida eterno ta sigur, skondí huntu ku Kristu den Dios. Kolosenses tres tres. Pero e ekstenshon eksterno di e bida ei lo ta kos ménos skondí. Unda bo pensamentunan ta normalmente, ariba òf abou? Si ta e último, kon bo por kambia nan direkshon? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta segun djadumingu ocho di mart, Mente Celestial. Danki ku bo chun ku nos ta studia esaki tambe huntu. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Mi ta verwagt ku abo tambe ta bèstia di bo awor. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos ta troba bo ku no por sali semper, m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e share tur di tur dia. I keda di chun pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bo stan awor i te mañan ku Dios su poder.